¿Qué tal amigos? ¿Cómo estamos? Hoy es el unboxing del mouse Keychron M1. Este mouse, quiero decirles que tiene 79 gramos de peso. Es ergonómico, diseñado para tu descanso. Tiene una conectividad por cable tipo C. Además de que el cable es ultra flexible. Bueno, vamos a iniciar. Ya saben, tiene una cajita espectacular, bien protegida. Especificaciones. Conexiones. Ergonómicos. Cable Ultraflex. La velocidad. 1000 Hz. Aquí tenemos la velocidad, las conexiones, los colores, RGB, el peso, 79 gramos, la portada principal. Este mouse está diseñada especialmente para videojuegos, pero también te puede ayudar a trabajar. Yo te puedo decir que es un buen producto. Aquí tenemos las conexiones, el transmisor, como en el L-Monkey L1. Tiene aquí el transmisor y receptor. Aquí tenemos el cable, el multiflex. Este cable mide casi 2 metros. Tiene una conectividad de doble tipo C. Y luego pues ya tenemos el tipo C a tipo A. Estas conexiones pues no deben de faltar ya en en tus herramientas de trabajo o de descanso. Aquí tenemos otro receptor y otro conector. De aquí lo podemos mandar la señal directamente desde nuestro mouse y a la PC tipo A, y ya podemos conectar nuestro mouse directamente para tener una muy buena respuesta y así poder hacer movimientos más rápidos y precisos. Bueno, y aquí tenemos por último pues nuestro mouse. Este mouse, además de que está diseñado ergonómicamente para que tu mano pues descanse, tenga mejor agarre para mejores movimientos, ya saben. Además de que ya podemos personalizar nuestros atajos para los comandos. Aquí tenemos el modelo anterior, que pues ya saben, todos nuestros equipos, ya sea mouse, teclados, siempre habrá muy buena respuesta, ya que son equipos súper. Este mouse pues es el M1. Este mouse es completamente alámbrico y igual no deja de ser funcional. Es súper funcional, sin pérdidas, excelentemente bien. Y pues aquí tenemos el M1, pero aquí esta es la versión inalámbrica. Vamos a desconectarlo para conectar el M1 alámbricamente. Bueno, ya se instaló el software, ya lo está instalando. En unos momentos más ya correrá el software, ya lo está cargando, y son la iluminación RGB ya en automático, los cambios de color.
Ya, además de que memoriza precisamente todo lo necesario. Todo lo necesario para, pues ya saben, para jugar, para escribir, para trabajar. Puedes personalizarlo mediante el software que trae directamente en la página, lo puedes descargar. Ahí ya descargas el software directamente en iOS o en Windows. Tiene una carga de 70 horas. Tiene 16.8 millones de colores. Además de que pues tiene muy buena tecnología. Tiene un ajuste de software. Tiene multiconexiones para diferentes tipos de aparatos. Ya sea Windows o Mac. O lo puedes conectar en tu celular. Hay dos tipos de colores, blanco y negro. Yo escogí el negro. Aquí, por ejemplo, tenemos el M3 Mini 4K. Ya saben, tiene una conectividad wireless. Aquí está el receptor. Me gustó mucho. Es un mini teclado que sirve como receptor y transmisor de señal para nuestro mouse. Funciona igual para la conexión del L-Monkey L1, que ya después de más de un mes y medio, quiero decirles que la velocidad es muy buena. Y vamos a conectar, ya lo veremos después, la conectividad. Vamos a conectar nuestro receptor transmisor. Y vamos a dar encendido nuestro mouse M3 Mini. Ya hay conectividad. Este mouse tiene conectividad en automático. Y pues es una muy buena pieza. Lo bueno de esto es que este mouse corre a una velocidad de 4000 Hz. También trae un cable Ultraflex. La conexión es tipo C. Es una pieza súper desarrollada. Este mouse, además de las conexiones por Bluetooth, por wireless, por cable, pesa 55 gramos y tiene una batería de 135 horas. ¿Se imaginan? Jugando sin parar. Y bueno, muchachos, pues eso sería todo. Y nos vemos después con un desarrollo más detallado de los mouse, del M1, de este M1 cableado y Bluetooth. Bueno, nos despedimos. Adiós.